Кашни кун эсӗ ҫул ҫинче, кашни кун эсӗ руль умӗнче. Ҫумӑр ҫӑвать-и е ҫил-тӑман, телейлӗ ҫул пултӑр саншӑн ялан. Ҫак йӗркесене Валерий Дмитриев юрӑҫ шӑрантарма пуҫланӑ чухне 20-25 ҫул каялла автомашинӑпа ытларах арҫынсем ҫӳретчӗҫ. Паян хӗрарӑмсем те час-час руль тытаҫҫӗ. Ӑсталӑхпа вӗсем арҫынсенчен кая мар. Ҫакна черчен пикесем паха та хӑрушсӑр ҫулсем наци проекчӗпе килӗшӳллӗн Шупашкарта йӗркеленӗ «Автоледи» конкурсра кӑтартса пачӗҫ. Ҫул ҫӳрев хӑрушсӑрлӑхӗн инспекторӗсенчен арҫынсемпе танлаштарсан хӗрарӑмсем ҫул ҫинче час-часах йӑнӑшаҫҫӗ-и тесе ыйтсан вӗсем кӗске ҫапла хуравлаҫҫӗ: яваплӑ, правилӑсене пӑхӑнаҫҫӗ, йӗрке ыйтнӑ пек руль тытса пыраҫҫӗ. Ҫакна цифрӑсем те кӑтартаҫҫӗ. Пикесем арҫынсенчен ултӑ хут сахалтарах аварие лекеҫҫӗ. Автоледи конкурсра та чиперккесем ҫул ҫинче хӑйсене шыври пулӑ пекех тытнине палӑртрӗҫ. Тупӑшу виҫӗ тапхӑрпа иртрӗ. Ҫул-йӗр правилисене лайӑх пӗлмелле, машинӑпа кукӑр-макӑр ҫулпа тикӗссӗн ҫӳремелле. Паллах, тӳресем пултарулӑха та тӗрӗслеҫҫӗ. Ҫулталӑк е вунӑ ҫул руль умӗнче. Ҫӑмӑл машинӑпа ҫӳрекен е автобуспа халӑха турттаракан. Конкурсра хутшӑнакансен йышӗнче такам та пур. 34 водитель тупӑшура мала тухассишӗн тӑрӑшрӗ. Пур чӑрмава та парӑнтарнӑ хыҫҫӑн Ольга Михайловская республикӑри автоледи ята тивӗҫрӗ. Татьяна Николаева, Надежда Тихонова, Мария Петрова вара малти вырӑнсене пайларӗҫ. Республика кӑларӑм валли Милена Алексеева, Алина Сусметова, Светлана Денисова.